you, Bas. thank you DJ. Mbuya mono. Abanyaribari, abanto ba Kisii County, nkwaningo inche nomogirango nkwaningo. Wo- God is good All the time. and all the time. God is good. Thank you so much, Your Excellency, ndugu yetu Farouk and my colleague MPs and all other leaders. Mimi kwa majina ni Steve Mogaka, taaluma yangu ni wakili. Constituency yangu ni West Mugirango. Abagirango bantebi ng'a Nyaribari ase omosani one Zaire Janda akogamba ndete amaiga bwatanga amaiga nokoboko gocha igoro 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 igoro. My, my brother Zaire, thank you for being an exemplary leader and I have come to benchmark. I can promise you, nikirudi kule kwetu, I want to have three times this crowd, abantu mara gatatu buna muri. Lakini bono tigamba omweng'e, tiro omoakili bwakili, abagusintora, abagusintora, mobayetembe bayeno. Tigamba korie interview, onye kiaborire nchera rogoro, ng'ai ogokerigeria. Yaya, onye kiabora nchera rogoro ng'ai ogokerigeria. Ndogoro okobuta gose nchera maate. Sasa leo hii wacha niseme, naibu wa rais akiwa initoke. Mimi ni mjumbe nilichaguliwa kwa Jubilee, ilikuwa Azimio, na mimi nilipangwa na yule mtu wa kwetu alikuwa na mamlaka kubwa zaidi katika hiyo serikali, akatuambia laini ni hii, na mimi mtiifu nikafuata nchera ruguru abwo ase twakerigeti ntwakanyorete mbura nchera maata akere igo nimbwate akiri ekero ogokerigeri nchera maata oyo obutete nchera rogoro ng'aki tokomotebia aruo takoruo naki nkogoteberi ng'a tiga mbatebi naende obagwakirie togosoma history eye oyo taigwa gese Kenyatta akwete abanto boka basoire State House after Kenyatta akwete mbari barenge namba ibere buna oyo igo moigwete history eyi history yateba tari Steve Mogaka igo oyo torochi ng'ang'era ng'ani nero tingosuka ang'e iga gakire nimong'ake ebicha gocha gosoana inche otoke ng'a nasoire mapema. Tunakupea Mheshimiwa Naibu wa Rais, najua nilikuangalia kutoka nyuma nikaona uko very smart, nikawauliza wakikuona kutoka mbele wanakuonaje? Wamesema you are very smart. Hiyo ndio tulikuwa tunasema moigwet tiga toterere serikali yeye tokonye gesaku. God bless you. Mimi ninasaidia rafiki yangu Janda na 50 na 50,000. Wapi makofi ya Mheshimiwa Mogaka jameni? barikiwa sana. Thank you. Lakini amenipanga hapo kidogo. Hiyo sio ile alisema. Siniwaambia sisi tunaelewa lugha. Ah, bana bana. Mlikuwa mnaongea mambo ya smartness. Hakuna nasikia Kenyatta sijui akakufa alafu namna hii namna hii ule mwingine aka namna hii. Si namna hiyo. Waambia si unaona anaringaringa hapa, yeye ni wakili. Lakini hajawaambia nani alimfundisha kuwa wakili. Mimi ndio nilikuwa mwalimu yake. Kwa hivyo atalipa deni ama namna gani? Si nilimfanya akawa wakili. Alafu watu ya West Mugirango wakamfanya mjumbe. Si alipe deni ya mwalimu yake? Eh? Alipe asilipe? Wangapi wanasema Mogaka alipe deni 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 deni? Mogaka wewe ushike hiyo network. Nyuma ya tent. Bas.